Dol, wakoy laing pangandoy nimo. Makamit lang nimo imong hustisya. Dol, salamat ha. Gikan karon, magpadayon ako basketball. Padayon sa imong panaw. Fly high sa imo ha. Kuya, itsahay kuya. Para ka idol rin eh. Okay, Renz. Unta makamit niyang hustisya. Yes! Shot, Jud! Karon idol, para po ni si Munga. Dol Rene, para sa imo hanay. Sa dili pa kay lubong. Kundilen sa imo ha. Unta, magmalipayon na ka karon. Salamat kayo sa mga inspirasyon. Labi na sa mga bata, na-inspired sila sa imong gibuhat. Mao nang niundang sila sa ilang pagbasketball karon nagpadayon na sila. Kini para ni si Muha, among buhaton karon. Mag-jogging mi para si Muha. Dol, salamat ha. Gikan karon, magpadayon ako basketball. Dol, wakoy laing pangandoy nimo. Makamit lang nimo imong hustisya. Dol, padayon sa imong panaw. Fly high sa imo ha. Tara! Tara! Ay pa! Kami na lang mag-jogging pa. Sige kapoy ka ba? Init ba kayo? Sige, sige lang. Salamat ha. Sige pa. Amping mo. Okay. Padayon mo nak. Samtang bata pa mo. Item sa kuya! Anong mamotor man ta? Na mag-jogging man ta? Oh, tama Deris na. Tara! Tara na. Ang sanay! Idol Rene! Idol Rene! Idol Rene! Idol Rene! Idol Rene! Dol! Bisan pa man di may mag-champion, idol Japon ka na mo. Tara kuya! Tara. Rene lang malakas! Rene lang malakas! Rene lang malakas! Rene lang malakas! Rene lang malakas. Rene lang malakas! Rene lang malakas! Rene lang malakas! Mr. MVP! Mr. MVP! Mr. MVP! Mr. MVP. Mr. MVP. 'Cause this angel has flown away. Mr. MVP! Mr. MVP! Mr. MVP. Hostisya. Hostisya. Cause this angel has flown away from me. Kuya, itsahay kuya. Para ka idol rin eh. Okay, Renz. Unta makamit niyang hostisya. Sige kuya. Yes! Shot, Jud! Ang bula kuya, ako na pod. Sige, Renz. Karon idol, para po ni si Munga. Renzo. Tay, way klaro ni. Di naman shot. Ala, shoot, Jud, bay. Naman kuya, ako na good ni. Ay, ay! Ano kuya, single ka? Sige, Renz.
Uy, sorry. Idol Rene, para na si Muha. See